Мұңартқан көзге тосырқап досым қарайсың. Мұңартпай қайтем басымнан өтсе талайсың. Құрғатпай күндер қасыма келіп отырып, мұңымды бөлдің. Жарайсың досым, жарайсың. Күйзелсе жаным осы бір қатты сынаудан, жанарым кейде қызарып кетер жылаудан. Рахмет досым, аулаған достың көңілін, аманмын әзір сүрініп кетіп құлаудан. Жұбанып жүрмін көңілім кейде бір сынып, оңаша жылап, көбіші жүрем күрсініп, сүрінсе бірі ал бірі демеу ететін, осындай болар түсінсең досым тіршілік. Тіршілік сондай досыңмен бірге жасыма, қайғыда өтер, шаттықта жетер басыма, күйінген жанды күйменен ғана жұбатып, домбыраң шертші отырып менің қасыма. Келмей тұр күйім баяғы кезге аспатқан, күйіңді шертші қос ішек артқан аспаптан. Заманнан сона осы бір күйші сандықты аманат етіп, алыпта қапты жасқарттан. Жұбату досты бабадан қалған аманат, келмесін басқа ендігі күні жаманат. Сезерсің өзің көңілімді пенденің, барына ырза, жоғына сірә қанағат.